si ningdug lo tumi alom busita ko dak karbiang long ben meghalaya hoi firmi puadim hemmenang ke kai pini la ghotona dulo bela sokhang sitami sona ghotona bangke du bom lo ilitum katu ko bekar biang long arat tala bangke chini penja semet lo so ghotona ki dulong bom isevar sai bang la heno je 2021 and 29 March arni dak Assam government ben meghalaya government atum so give and take just semet beskar biang long block 1 and block 2 pu men irsi ke thedung iseha war meghalaya phan pidet po pulatum New Delhi long MOU chitok det pena phida banke ha bida sing lek ke apran ke dam pen chenglok pili an sitame hapu lang hem phi na thu pule punon ba ta pat lang ke roi thu busitame sona khotona ba ha umla pherta so ahut pen ahut sona khotona bagen ansami do boma banke isi ningduk lo ni tum la pen la banke karbiang long kachari ya government la pena banke Assam government atum isia a failure pu bangsi la banke klang lo la sila so give and take alam arjulong lok penili tum is se hin pen pusami si oppose lo lage 51 ni kan itum district boundary chelong tanga tenge tu vietnam ko pusini tum chi song lo apong apurun dak autonomous council la pen Assam government la pen ke India government phan masa be litum lu ta apong ta pilu sita la an that pen a phit dak Assam government atum la bangsu give and take ko puthak MOU chitok that pen la so cabinet da resolution alang litum kapa praiji kali la so give and take a decision ka withdrawji kali si block 1 and block 2 bang meghalaya phan PG amendment alang litum ko pijus hajurika phan chairmanship pexi ka weskar biang long lo ke do bang clear MAC tu phan haloso regional committee long member pa do dun si so long le ke pexi pu a horojontro bang a conspiracy bang non sitame arlu pen alang litum kang tonte that a job sil ha kotona bang ke dulong bom la sila bang ke litum Karbiang Autonomous Council la pen Assam government phasa mela ke chokche pusini tum jong kiblo la pen give and take a resolution bang tuke Assam government atum withdraw back nahi la pen so give and take bang kroi krip we Karbiang Autonomous Council atum da resolution deng si CEM ake hai pen amat japon si Assam governor la pen ke Indiana home minister prime minister phan masame la so puthak bang ke prabjin pen pachini dam back nahi pusi dilitum ezse hin pen ala litum phan isi kachuning ri bangke pilo la solukot Karbiang Autonomous Council atum nonomat Assam government pen chengwai sila border area konana ma sensitive area sa mukhalong so regular patrolling la pena bangke border police outpost pen chenglok la bang so battalion camp a mukha hadak camping kapakuri ji phan keton kelang asai kapang tangkring ji phan si nilitum Karbiang Autonomous Council CM tuliram rongha ke hai la penke dakar biang long a MLS do anaphan la penke daka MP tum han samela so puthak kenang sot akeng kam ke dengji phan salang litum phan nilitum hin pen chuning rilo kali blu tang te la puna thu ko an mai tum law and order la penke da government atum ki week ki lose la pen kang dukji jakong lang no ma te litum long le nang ka cherai ji pu aja kong atum ke la ansu sesi dak abar sai en bom pu pusini tum hin pen ke tek long pot si da keton kelang kerai ko makama bang an su selang itu mujin pen tang nang ponon prap jin pen hal hai areas long battalion pen da mi se deploy nang po toy nang po camp badu dam nai alu ko da bangke so give and take a resolution bangke pa withdraw ni Assam government pan la pen ke Assam government pen ke seng ijus hajurika pan chairman ke pek pen ke da Karbiang long se me rina terang pi het sing rong phar la pen ke Obhijit Kro ako hala uping masla itu han member padu dun pen ke seng regional committee bangke nono masila ke dissolve that nahi athe kopi potma la ke along le ki PG committee pena ko along le ki PG kam se ave pot se regional committee sa dorkar ave asila halo ni tum subta ki pudun ji ke